Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Hoja along Karbi Hemtun along A Kisomdam. Dolomara Police Station upon Dolomara Radatum Ningkang Samsik Kachapaklan. Dongkamukam Ben Kironi ada kacheleng PWD atau war ambong Calvert ke Vakajok rat kacheleng kaphere. Kardom bini ada bertalang banili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. Kedamdang Pharo Chrysler kepra Troknar kepra hini aningkana hotpen Karbianglong Autonomous Council asongja potum ang tan Karbiatum kido ahavar ang bongpen kahumri dam depin ahavar Hojai District Dongki bu Karbia rongalong Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kabor ipenajok kithir thep Karbi hemtun along e sompontanglo. Kedamtang papai ni pai po arni Hojai District ahempi Hojai arong supi along amat kedo Dongki pu Karbiatum kedo ahavar Ranjit Hanse arong along Karbianglong Autonomous Council EM Tuliram ronghang pen MP Horen Singh biatum chelang rapetsi kuti hini atangka pathik monpen kithir thip Karbi hemtun kikim kirang Punjab Hanpura long e sompontanglo. Hojai along Karbi hemtun along e kisom damhot Karbianglong Autonomous Council EM Mangal Singh Timung EM Amar Singh Tiso EM Lun Singh Teron MAC Dor Singh Ronghang MAC Ram Singh Timung MAC Richard Tokbi Dongkamuka Municipal Board Chairman Telis Ram Ronghang Pendanglok Hojai District Karbi Development Society Asongja Potum Pendanglok ki ongdong dongki ahavar ki doa Karbi tum ta chitongdun. Lapusona por hot CM Tuliram ronghang kaning jepo na tengke labangso Karbi hemtun laki kewangji ningkan surehini ra ingkoi ra isi thang achiklo angbong patang ponsi there achiklo amatsi ingpupon phitpo lapen towaraku ngalongta Karbianglong Autonomous Council pen kulat selam piponsi Hojai District Karbi Development Society atumari dengsi kapalang chari pon jiaphan hodai pon popusi klardak pen pachini pon Chithan pon me kiramtang ningkan surihini ra trainer cap aningkan arkoya chiklo hot Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang ahin pen Hojai District along kedo Karbi Jasimet dongki ahavar humri damsi halada kedo akarbi atum pen kisung ke boy aputhak kachihut chiput padodamno hala bangso kachihut chipura hot dongki ahavar along kedo akarbi atum CM Tuliram ronghang aphan kachithandon kedamtang ningkan Pharo Chrysler kepra Troknar kepra hini aningkan hot pen Karbianglong Autonomous Council Kacharipon asongja potum akengpak nang dong ut elang bukar julong atengsi alangli Hojai District along kedo akarbi atumaphan kangthor ponchi akemang padoponsi pini arnian ke kithir thep Karbi hemtun along e sompon longlong News report diganta teron Karbianglong live. Det piadang along unlock 3 apor hot ki ongdung ason kapajok padupono bangso hot Assam Sarkar ahin pen inter district kacheleng ponlong jabangke hithi iruyalong urmi lapen durmi nini anchat pusi Chief Secretary Kumar Sanjay Krishna pen pai niphai hini arni pangdak pono bonta kedamtang pai niphai pho thelangar Golaghat district pen tebang ihumagare aphan Karbianglong ardonang palutlong chopsi dolamara longan pawanglong loklong Dolomara raratum kiso dera hot dobai imu kacho namdam jia phan lapen ATM along tangka kacho endam jia phananta damlong lesi Karbianglong ahoyalong kedo Northern Range asai hemalong pen nangchiroi nang roplong kiduk ke lapen danglok ke plang ke phiatum do ana phanta aron ke isi bet puta ningke pontu purpose bangke nili dawai anai pu ala bukahadlong isi ne medical ala joy medical along pen si dawai embo besidak kisu bilang center fan dawai NPM iplo si dakan damlong ke osi bang nangpachero ki lasona police atom ke lake Karbi afan aviga jong si patong lake komane jong si ladak kiso kithi pone ke reng pone pote humbar molbar amel ma ke damlong ki ante humbar molbar ar loke laki chitang ar pung ke ante pamen thu hak ledak padonang ma je humbar molbar leki chitang ar pung da pache ponang ma lasi right ke equal nai lasi laso police pan ke inside vek nai ji
halapu boka khara long kedo khun bora bang dolamara along si hoteling puponno khun bora bang ada porphai troxi malom ahoy along kedo raikong sai ki a check gate along pen over sai ki michu nc karbeng long ado nang lut choklo দোকান আছে না দোকান আছে মই থাকিবলৈ দোকান খুলিব লাগিব আপোনাৰ ঘৰটো বোকাখাটে থাকি ল'ব লাগিব হা ইয়াত থাকি ল'ব লাগিব মই আহাটো আজি আহিছে আজি ৰাতিপুৱাই পাৰ হৈ গ'ল তাতে মানে গেটত পুলিচ চেকিং নাছিলে তেতিয়া না পুলিচ ডিউটি যোৱা নাই তেতিয়া সেইকাৰণে আহি গৈছে তাৰপৰা থাকি ল'ব লাগিব ইয়াতে আৰু কাৰ্বিআংলঙত ঘৰ থাকি গ'লো ইফালে পৰা ইফালে যাব নালাগে আৰু আজি থাকিবলৈ যাব থাকিব লাগিব dolamara penarji sarongphar karbeng long live Dhansari constituency rong plim beaming tia rongalong kedamtang pai ni phai phli arni ajo porphai nar kepra achiti malom mere hingkang sepajok rovel inghi pen kungri ingtipiatum aprandam juilo mere hing asai kamatum methang asai kachiklem ke pangkrea joini aningkan wangta munip lapen marat mareng apiatum apran kiram chimit medetlo Lason thak si manja police station angkang rong plim beaming tia rongalong kedamtang pai ni phai phli arni ajo porphai nar kepra achiti malom mere hing ari kedak pen banghini abang phubang phiatum kopai ke lang no pen aprandam nang juilo apran kiram juyatum ke karditang samsoning hi asopo roveling hi arta ningkan ingkoi lapen bijoy timong achor kungre ingtipi arta ningkan phlike pusi pangthek pono bangso arong along radatum mere hing kache thortang ningkan kre isi suselo bonta mere hing asai kamar puke doatum kelang ke pangkrea joini pini lapusonalam nang donang koklo patumi apor lason si ঘটনা lo je APDCL pen rihing ami nangki hing labangso align dak pet pen apot ajo porphai minute ajo porphai nerkebra chiti molom alangli labangso rihing ami dak pet along akeng kisak dam pen apot haladang masi apran dam ikjoile aron thui hembangge non ladak helo nili non arjam bom lake kungri tipi hemlo apran kedam joy ahema sora tumaphan prabjen pen mere hing asai kamatum kerapajer vek nang jipu hadak rong araratum kehang pasuponsi mere hing anujok kisom kachipa helo pikpika joinisi a mere hing arita kedak nangni lapen anujok hai hoita ki thirthe sai delo lasi prabjen pen mere hing asai kamatum arona teng pen mere hing anujok nang sompamika nang jiputa kehang padopon halapu arong ka chewai joy timung hemasor ahin pen lasola maputhak manja police station along lamhoi pidamtang no pusi chinidon koson lone la rihing ami dak petlo amasi labangso rihing ami dak hemalong nang tilen lo amasi ladak rovering hi atum mithang apinu apoka hem labangsu dak aluhin lo nakechu labangsu bang bom mahut sitame alangli rovering hi bang akeng dong chek lo hala bangso dong chek apor hut kaching hon kachirat dunji pomat kungring tipia bangta ladak akeng aripen dandun chek lo amasi ladak alang tum bang hinita ladak si aprandam ijui dilai pen bijay rongpi karbeng long live PWD asai kamatum kelang ke pangkrea joini kheroni pen dongkam kam ka chelenga dakatowar angbong chitim chit culvert ke baka jok mantu dong kisung ka chitong chini chipu thekhe West Karbianglong district dongkamukam pen kheroni adaka cheleng PWD kheroni division asai hemadung heralong culvert ke baka joini suri ka chelenga radatum ka phere lapen ka chere pen si cheleng nangno bangso towar athak se akar de gagare hai hoi mate sangti arlongkar thang dampar hai hoi cheleng verlo lasi bangso dimalong prabjen pen selam pon pe pulote komantu tong ka phere me akisung chitong nang jilone puthek thepin no lasi prabjen pen PWD asai kamatum selam ponang popusi ong dong ka cheleng araratum ka choning rik padupon News Desk Report Karbianglong Live kedamtang pai ni phai pho arni ayodhya along rama dowan kikim ke rangjia phan long eki somasai kedeng hot pachi tondon si volong komaji along ta ramjanki adowan along kardom kardi padodon se ningarong chipidun
Ayodhya long Rama doban ki kim Japan long ikisom kapado hot India det PR lo radatum ningkarong chipi rinti. Lason thak thak se volong koma jia long tami ningkarong chipi ponse Sri Sri Ramjan ki shefa dowan along ta akuru atum pen kardong kardi padodon se bangso dowan ki kim ke rang hot thang ke bengke phan ave pin pen mesen pen ki kim kapachon thek jia phanta arnama herjome ki hang padupon. Halapu arnikang samapor hut volong komaji ahi thialong milur kai pen pathe ang ponsi pai pai ni phai pho arnike volong komaji along kaprek kaprek rama dowan along ningkarong kachipiang thek ponlong. News Text Report Karbiang Long Live. West Karbiang Long Diklempur along Doyang Muk Aroy along Langkachinglu Bomahut Inut Artanikan Pli also men Langkijang Chokajok Aprandam Jino. Kheroni Police Station angkang Diklempur Arongasor Shahadev Biswas Asupi Devika Biswas Artanikan Pli Kedamtang pai ni pai pli arni kang samapor hot adonara patumpen dayang muk aroy along lang kachinglu bomahot men lang inglim choklo lang kang lim chok alam karjulong pen rong ara datum tong sekot pen Kheroni police atumapan Abirta palesi dimaklongan police atumta pale don pen penangan retar liblo bonta longle detlo puthot arni mate pai ni pai pho arni kang samapor hot se bangso osupi kithi arpum long bonlo Kheroni pen Mohanteron Karbiang Long Live. Pinyada Abirta ke lopan sekang toniklo dome thakmi kardong.